Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon. Ladies and gentlemen, first of all, I would like to thank to Rector of Winhas Jember and all the Civitas Academica of Winhas Jember and our beloved students, ladies and gentlemen. Ini pakai bahasa Inggris apa bahasa Indonesia? Well, I think it is a very good opportunity for me to come and visit this university. And you know that this is my first experience in visiting this very wonderful university. I just came from United States of America last 2 days ago. I came from New York. I visited some campuses, some universities like Columbia University, one of Ivy League universities in the United States of America. And also I visited Buffalo State University in somewhere in New York. And then I also came to visit Rochester Institute of Technology in Rochester and some other universities. What is important of this to you? When I visited some US universities like Columbia University, Buffalo State University, and other university, I think we learn much from the universities. What is that? I think some universities in advanced countries like United States of America and also European countries and other countries, I think there is a link and match between university and industry. There is correlation between universities and workspace atau dunia kerja. It is, I think, very important for us to think that we live, or the function of university is to educate students so that they can live according to their needs. Yeah. This is universities where the students are learning. So the function of this university is to give education, to educate students so that they can live according to their needs, according to their challenges. Okay, well, yeah, this is the quote that I just said. I think there is a statement of Sahabat, ya, Sahabat Ali, if I'm not mistaken. Allimu auladakum fa innahum makhluquna ghairu zamanikum. Educate your children according to their era. Didiklah anak-anakmu sesuai dengan zamannya. Because they will live in the era that is not the same as yours. What is important of this quote? It reminds us as lecturers, as education leaders, that our curriculum, our education
should be in line with the students' need. Harus sesuai dengan kebutuhan mahasiswa. Jadi pembelajaran yang baik, the good learning, the good education is the education that is in line with the students' need. Not the lecturer's need, not the minister's need, not the parents' need, but in line with your needs, your students. Okay, next. Nah, it is also, the next quote is very important for us. Today, we prepare children to enter a world of work that has not yet been created. Jadi kita saat ini sedang mendidik, sedang menyiapkan anak-anak untuk memasuki dunia kerja yang belum tercipta. You know what I mean? Ya. Kita sedang menyiapkan students, ya, anak-anak kita ini untuk menyiapkan dunia kerja yang belum tercipta, masih gelap, nggak tahu, karena nggak sama, belum tentu sama between dunia kerja saat ini dengan your challenge. Using technology that has not yet been discovered, dengan menggunakan teknologi yang belum tercipta. Tadi ketika pada ngidupin flash tadi, coba tanyakan ke dosen-dosenmu ini. Bayangkan dulu waktu mahasiswa pernah nggak membayangkan begitu gitu ya. Karena belum tercipta dulu HP itu. Saya masih ingat mahasiswa, waktu mahasiswa zaman saya di tahun 98 gitu. Itu punya HP itu something unusual gitu kan. Sesuatu yang sangat aneh. Saya punya teman satu yang punya HP itu satu angkatan. Itu udah sesuatu yang wow gitu. But you know, in fact now everybody has cell phone, has mobile phone. Nah, artinya kita sedang menghadapi, we are facing the world of uncertainty and complexity. Ya. Untuk menyelesaikan permasalahan yang juga belum diketahui. To solve problems that are also unknown. This is the good quote. I do like this. And it should, remind us always, yeah. As lecturers, what is the importance of this quote is that what we are doing in this university through education and learning should accommodate the students' need, should be in line with the students' challenge. I think the students of this university I think they are all IT literate. They have better knowledge, better skills in IT than their lecturers. Yeah, because you were born from the first time you has been IT literate. Jadi Anda semua ini, anak-anak kita ini, mahasiswa ini, sejak lahir itu sudah melek IT. Ya, karena apa? Begitu lahir itu orang tuanya langsung dipoto, cepret gitu kan. Jadi sudah radiasi cellphone itu sudah masuk sejak lahir. Sehingga wajar kalau saat ini adik-adik kita, teman-teman kita ini, mahasiswa-mahasiswa kita ini sudah memang lebih nangkep IT literasinya daripada yang sudah tua-tua gitu. Oke, next. Nah, so I do like the topics that we discussed today. Enhancing digital literacy for sustainable education. I translate this topic through education for the future. So the simple way to paraphrase of the topic of this conference, actually we are discussing
we are talking about education for the future. What is education for the future? Apa itu pendidikan untuk masa depan itu apa? I think there are points of knowledge that we can understand. What is the education for the future? Actually, education is not for past, but education is for the future. Jadi pendidikan itu, teman-teman, itu bukan untuk orang tuamu. Pendidikan bukan untuk dosenmu. Pendidikan bukan untuk siapa-siapa di masa lalu. Pendidikan adalah untuk masa depanmu. Education is for the future. Education is for yours, not for me, not for them, but for yours. So, but there are something that we should consider in talking about education for the future. The first, the future is often identical with the technological advancement. Jadi kadang-kadang bicara tentang masa depan, pendidikan masa depan itu kadang-kadang kita selalu berpikir identik dengan kemajuan teknologi. Nah ini nanti yang akan beberapa saya memberi masukan kepada teman-teman kita semua untuk diskusi tentang topik kita ini. Jadi jangan terlalu fokus berbicara tentang pendidikan untuk masa depan itu, jangan terlalu fokus di digital literasinya. Karena pendidikan masa depan itu not only that. Jadi jangan hanya lepas atau berhenti di sana gitu loh. Jadi pendidikan untuk masa depan itu it is not only about education with the latest technology in the classroom. Jadi yang dinamakan pendidikan masa depan itu tidak hanya terkait dengan kalau misalnya classroomnya itu sudah furnished with the latest technology tools. Not only that. What is important? Ya. Nah itu, education for the future can be reduced to a mere program of providing digital facilities. Ini yang berbahaya. It is dangerous if we have understanding like this. So, talking about education for the future is not only talking about digital facilities, not only talking about digital technologies, but actually there is more important thing. That is next. Mana ini? Tuh. Mr. Next. Oh, before this. Yes, the future of education is education that focuses on what students need to deal with the future. Ini yang benar. Jadi pendidikan yang berperspektif masa depan itu pendidikan yang ramah anak, yang ramah mahasiswa. Sekarang I have questions for you students. Apakah pendidikan di sini itu sudah ramah terhadap kamu? Atau masih ada, waduh aku tuh sebenarnya males tentang materi tentang ini enggak saya butuhkan misalnya. Jangan-jangan begitu ya. Ya, nanti biar dikoreksi sama Bu Dekan dan para dosen. Ya, the main characteristic of the future are complexity and uncertainty. Ini penting. Makanya saya tadi senang ketika anak-anak mahasiswa ngeband. Tadi saya tanya Bu Dekan, apakah ini artis dari mana? Saya bilang gitu. Ternyata kata Bu Dekan, mudah-mudahan benar ya. Katanya ini mahasiswa sini gitu loh. UKM mahasiswa. Saya kira ini sangat senang saya. Karena apa? Karena sebenarnya dunia Anda ini, dunia mahasiswa ini adalah dunia gelap. Uncertainty and complex. Jadi jangan berpikir masa depanmu sudah kelihatan. Enggak. Masa depan Anda masih mahasiswa ini adalah masa depan yang gelap. You don't know what you are going to do next. You don't know what your profession will be. Belum tahu kan? Mau jadi apa? Belum tahu kan? Itulah sebenarnya why the government of Indonesia launched the program of MBKM.
Merdeka Belajar Kampus Merdeka. This program work in many developed countries. Jadi program MBKM itu sebenarnya bukan program yang baru. Ini sudah berjalan efektif di banyak negara. Seperti yang tadi saya cerita, saya beberapa kali mengunjungi kampus di Amerika, di Eropa, dan sebagainya. Di Jerman mungkin nanti teman-teman Jerman bisa menceritakan gitu ya. Itu link and match pendidikan dengan industri dan sebagainya itu udah biasa. Dan juga mahasiswa ini dibekali dengan berbagai skill yang istilahnya banyak skoci. Gitu. Jangan mengandalkan satu skoci. Nanti kalau ininya nggak berhasil, nanti dia akan tenggelam. Gitu. Harus teman-teman mahasiswa ini harus dibekali dengan banyak skoci. Karenanya salah satu prinsip MBKM itu adalah kesempatan mahasiswa untuk belajar minimal 20-40 SKS di luar prodinya. Jadi jangan sekarang berpikir linear terus itu. Karena nggak ada jaminan. Kenapa tadi uncertainty? Karena there is no guarantee for you. For example, you are students of dakwah. So you will be guaranteed that you are going to be a good preacher, Islamic preacher atau dan sebagainya. Gak ada jaminan gitu. Tarbiyah harus nak jadi guru, belum tentu gitu loh. Tidak hanya kita. Sekarang ini Bapak Ibu, bahkan mahasiswa kedokteran ya. Kuliah mahal-mahal di kedokteran itu belum tentu jadi dokter loh. Percaya enggak? Dan it is important. Dan yang di dunia kerja itu kadang-kadang kerjaannya itu enggak nyambung dengan kuliahnya. Banyak enggak? Tahu enggak saya dulu kuliah apa? Enggak tahu. I studied Arabic teaching. Ya, Tarbiyah Faculty. Aku juga lulusan IAIN. Ya. Lulusan IAIN dulu belajar tarbiyah. Pendidikan bahasa Arab. Tapi sekarang jadi apa kerjanya? Kerjanya itu jadi kasubdit. Jadi kasubdit itu gak ada hubungannya sekarang dengan bahasa Arab. Sama sekali. Kenapa bisa terjadi? Dan kenapa bisa? Ya bisa. Enggak hanya saya gitu. Banyak itu. Dulu Pak Warek itu juga tanya itu. Coba profesornya beliau di bidang apa? Gitu. Jangan-jangan kadang profesor bidang Islamic history. Nanti ngurusin SPSN gitu kan. Ngurusin macam-macam itu. That's the real work. Itu dunia kerja yang nyata. Jadi there is no always correlation between education and learning with the workplace. Jadi nggak selalu ada kaitan antara apa yang Anda pelajari di kampus dengan profesi yang nanti akan dilakukan. Makanya nggak usah terlalu pede dengan apa yang kemampuan yang pernah dimiliki di kampus terus kemudian itu wah nanti akan saya jadi ini. Gitu. Takut menyesal gitu. Karenanya ada program MBKM. Kenapa program MBKM? Karena biar nanti mahasiswa itu punya kesempatan untuk mencari apa? Interest, student interest. Oh saya pengen jadi apa? Contoh tadi yang penyanyi yang ngeband gitu. Jangan-jangan dan biasa itu. Justru nanti yang sukses itu bukan di kuliahnya. Itu kadang-kadang justru yang sukses itu di bandnya gitu. Tapi kalau artisnya lulusan UIN kan ya alhamdulillah kan gitu. Nanti ya pasti dia akan punya karakter yang baik misalnya. Dan banyak hal lagi. Jadi banyak sekali justru keberhasilan kita itu ditentukan bukan dari main subjek kita, main disiplin kita, main study program kita. Itu yang penting saya kira. Jadi adik-adik mahasiswa bekali Anda semua dengan knowledge yang banyak, skill yang banyak,
jangan percaya hanya satu skill kemudian ini dibawa kemana-mana. Harus growth mindset. Harus Mohon untuk you have. dipersingkat. Ustadz, waktunya dipersingkat. Oke, siap. 5 minutes. You have to have growth mindset so that you can accept the new knowledge, the new something new, ya. You can get something new. Next. Nah, this is actually, the learning framework or the future skills that this world need you. Ini skill yang dibutuhkan abad 21. Itu di situ ada knowledge, skills, attitudes and values. So it is no longer sufficient if you only have your knowledge. Smart is no longer enough. Smart is no longer effective to facilitate you to be success people. Jadi kalau kamu pinter saja itu jangan pede. Itu belum tentu mengantarkan pada kesuksesan. Knowledge is no longer sufficient to be success. So besides knowledge, you should have skills and also attitudes. And attitudes and values, I think this is important for WIN students because you have knowledge about Islam teaching. So the character values should be maintained. Ya, penting. Jadi saya kira karakter ini sangat penting bagi teman-teman mahasiswa agar nanti bisa bekerja dengan baik. Saya yakin teman-teman mahasiswa kalau punya knowledge, skills, dan values, nanti kalau bekerja itu dimanapun pasti akan sukses. Next. Nah, terus ya saya kira ini tantangan ya. This is the challenge, the real challenge of our world today. Sometimes some enterprise, perusahaan-perusahaan sekarang sudah kadang-kadang nggak terlalu memilih karyawan itu hanya berbasis ijazah. Ya. Nah ini sebenarnya kesempatan bagi anak-anak WIN sebenarnya. Kan kadang-kadang anak-anak WIN kan masih dapat diskriminasi ya. Mau kelamar kemana, oh ini sarjana WIN, nggak dulu misalnya.